Николаев космонавт урамӗпе ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче 65 66-мӗш маршруткӑсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Вӗсем Шупашкар, вӗсем Николаеври суту-илӳ комплексӗнчен тапранаҫҫӗ. Ӑҫта илсе ҫитернине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. 65-мӗш тата 66-мӗш номерлӗ маршрутсем ҫине Николаев урамӗнчи ярмӑрккана килекенсем тӗлӗнерех пӑхаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем унта ларсан ӑҫта ҫитессине те пӗлсех каймаҫҫӗ курӑнать. Ҫавӑнпа ку автобуссемпе ҫӳрекенсем те хальлӗхе сахалрах-ха. Маршруткӑсем вара питӗ хӑтлӑ курӑнаҫҫӗ, салонсем те сарлака, ҫутӑ. Конечная остановка пирӗн кунта рынокра. 66-й тапрансассӑн тухать остановка Николаевна тухать, кайран пригородный автовокзала ҫитет, кайран проспект Мира тухать, агрегатный завода, энергозапчасть, мегамалла ҫитетпӗр и Гагаринӑпа кунтах рынока хӑпаратпӑр. Николаев урамӗнчи ярмӑрккӑра кӑмӑла каякан апат-ҫимӗҫ яланах тупма пулать. Пыл юратакансем, унпа сипленекенсем кирек хӑҫан та ӑна астивме пултараҫҫӗ. Хӑяр, помидор, ҫӑкӑр, кулач, ҫӑмарта, аш-какай – кашни кунах ҫӗнӗ апат-ҫимӗҫ. Сӗтел-пукан илес текенсем те кунта кирлӗ япала тупаяҫҫӗ. Укҫа тата туянас кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Уйрӑмах тивӗҫлӗ канурисем ҫак суту-илӳ комплексне юратаҫҫӗ. Хаксем лавккари пек ҫыртмаҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫне уҫӑ сывлӑшра сутакансенчен те туянма пулать. Вӗсене Дагестанран, Краснодартан, Ставропольтен тата ытти ӑшӑ тӑрӑхран илсе килеҫҫӗ. Республикӑри пахчасенче ӳстернӗ апат-ҫимӗҫ те пур. Эпӗ кунта рынок уҫӑлнӑранпах ӗҫлеме пулать. Хӗлле хамӑрӑн продукцисемпе, ҫулла хамӑрӑн пока пулса ҫитиччен Краснодара ҫӳретпӗр, унтан турттаратпӑр. Ҫитес вӑхӑтра 12 е 18 тӑваткал метрлӑ суту-илӳ павильонӗсене вӑхӑтлӑха тара илме пулать. Ҫавӑнпа Николаев урамӗнчи ярмӑркка администрацийӗ суту-илӳ ӗҫӗпе аппаланас кӑмӑллӑ ҫӗнӗ хуҫасене кӗтет. Калӑпӑр, пӗрремӗшпе иккӗмӗш хутри пӳлӗмсенче апат-ҫимӗҫ, йӑлара усӑ курмалли таварсем сутма пулӗ. Ҫимӗҫсен пахалӑхне тӗрӗслемелли лаборатори те пур кунта. Николаев урамӗнчи ярмӑрккӑна йӳнӗ те паха тавар туянма мӗнпур майсем пур. Маршруткӑсем те ҫӳреме пуҫларӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.